El bruxismo es un problema grave que puede destruir tus dientes. Sí, así es. Soy el doctor Johan Yepes, odontólogo. Y pues tiene tratamiento, así es. Por fortuna este problema tiene tratamiento. No esperes a que tus piezas dentarias sean destruidas, sean fracturadas, tus restauraciones, tus prótesis. Tiene solución. Busca la ayuda, busca la consulta de un odontólogo, de un profesional odontólogo que va a saber tratar este problema y evitar que si presentas episodios de bruxismo nocturno vayas a destruir tus piezas dentarias. No esperes y consulta, pues tiene solución este problema, afortunadamente. Si quieres conocer un poco más, búscame en YouTube como Sonrisas Saludables y ahí es donde vas a encontrar el conocimiento. Te espero por ahí.